Salut à tous amis pilotes, on se retrouve aujourd'hui pour une course à Sainte-Ménéhould, pour la deuxième course du championnat de Champagne-Ardenne. Pour le rappel, la course de Montmelon, j'avais fait 17 et 16e au classement général. Je suis donc placé 16e pour l'entrée en grille de ce week-end. Et du coup on se retrouve pour l'entrée en grille pour la première manche. Je vais rendre du coup bien 16e sur la grille. Je vais du coup me placer un petit peu sur l'extérieur. Je suis pas forcément à l'intérieur parce que j'ai pas la meilleure place. Je vais essayer de m'en sortir au départ. Là, on a la même grille qu'à Montmelon, c'est une grille qui tombe en avant. Et j'espère bien m'en sortir pour avoir le moins de monde à remonter après.
retrouve dans ce dernier tour du coup. Bon, pour faire un résumé de toute la course, au début je suis bien parti, je pars 13, 12. Après bon bah je me refais monter par les deux qui tombent au deuxième virage. Du coup je me retrouve 14. Après bon bah pendant ce medley je repère à peu près 5 places, je suis 19ème. Et puis de cette 19ème place, un petit peu déçu parce que je m'attendais à mieux à Sainte-Ménéhould, surtout que c'est un terrain où je viens souvent m'entraîner. J'aurais pensé faire mieux à Sainte-Ménéhould, mais bon, physiquement j'étais pas là, je me suis tué dès le début de la manche, donc en fin de manche j'ai galéré, mais bon j'ai essayé de sauver un peu mes places. Bon, je finis quand même 19ème. Pour la deuxième manche, on repart à nouveau à la 6ème position, on va essayer de faire une meilleure manche. Et pour cette fois-ci, la deuxième manche, elle durera que 15 minutes, plus un tour. Donc j'espère être en meilleure condition, surtout qu'on nous retire 5 minutes, parce qu'une manche normale c'est 20. Et du coup j'espère faire mieux que 19. Et puis place à la deuxième manche du coup. Bon, nous voici pour la deuxième manche du coup. Je repars à nouveau 16ème sur la grille, je vais me replacer au même endroit. On va essayer de faire un aussi bon départ, voire mieux. Et puis place à la deuxième manche.
Bon, deuxièmement, j'arrive à finir 15e, je fais un bon départ, je pars 9, j'arrive à me faufiler jusqu'à la 8e place grâce à un pilote qui cale. Après, bon, bah, je me fais rattraper et je finis 15. Je suis content de moi-même, je me suis bataillé jusqu'au bout, jusqu'à dernier tour. Donc on va essayer de retenir que le positif de ce week-end et puis avancer jusqu'à la prochaine course. La prochaine course, ce sera à Liffol-le-Grand, en Lorraine, Alsace-Lorraine. C'est une piste que j'affectionne vraiment et que ça fait quelques années qu'on y va déjà, donc une piste qu'on connaît aussi. Et puis ça fait du bien de changer un peu de pilote avec des pilotes lorrains. Et puis du coup, on se retrouve pour la prochaine course à Liffol-le-Grand, le 18 mai. Peace, c'était MX Racing et à la prochaine.